Sabdan, sabdan, sabdan. ATM bai rang karna hwnkhe kisa sabdan wngbaidi. Tabuk kaisa mamla kasawi phaikha ba kaisa CCTV footage kasawi phaikha je chini Tripura hasteni Teliamura Punjab National Bank ni ATM o borok khoroknwi ATM o sellotape thepawi rang khokmani mamla kaisa kasawi phaikha. Nugwi mankha na norok o mamla video ni screen o je borok khoroknwi sellotape thepaimani pore je rang karinai bo rang phajakya wngmani. O CCTV tabuk kasawi phaikha Teliamura Punjab National Bank ni hinwi saimankha. Hwnkha khe norokbo jotino rang karina thangkha khe ATM rogo kisa sabdan wngbaidi. Rang kariya swkang kisa check khai naidi je o ATM rogo kunu sellotape rok da thepajak tong. Tai o video kisa norok viral ba share khai rwdi. Tamoni hwnkhe jotono saimana nango je chini Tripura haste rogo bo tabuk mwtwi hai mamla kasawi phaikha ba mwtwi hai case kasawi phaikha. Ulo norok nugwi mankha na o video o je rang kariwi rang phaiya wngwi grahak khoroksa kiphilwi thangmani pore hwnkhe ulo a khoroknwi sikok phaiwi teisa ATM ni sellotape khulugwi rang twlang thangmani mamla. Hwnkhe nugwi mankha na norok o video ni screen o.